Hallo miteinander. Agl uestg en siu casti a Cuera. Willkommen. Wie geht's euch? Gut, schön. Aber ich könnte die Runde ein bisschen schließen, nicht? Kommt ein bisschen da. So ist viel besser, oder? So sind wir uns näher. Schön. Oder wenn ich spreche, nehme ich auch die Masken weg. Josef Maria Bonma ha envidau scolaras e scolars da Ruschein a Ruaun al discuors da preparaziun per la creisma. Voilà. Bevor ich mit dem beginne, ich weiß nicht, inwieweit ihr mich kennt, ich kenne euch auch nicht. Wie ist dein Name? Selim. Siri? Selim. Selim. Okay. Josef. Ne? Und was möchtest du machen im Leben? Sportler. Was für eine Richtung vom Sport? Fußball, ne? Shootest du gut? Okay. Mein Leben El è cresciu si a Barcelona, sia mumma era spagnola, al bab svizzer. Suenter la scola es el vegnius en Svizra per studiar medischina. Ich war Mediziner, nachher bin ich Pfarrer geworden und ich habe 40 Jahre hier gearbeitet. Und dann, jetzt bin ich, wie alt bin ich? 74. Genau, das heißt nicht ganz. Im Juli werde ich 74. Also höchste Zeit, dass man ausruht, oder? Bist du einverstanden? Also ich bekomme AHV seit fast 9 Jahren. Und dennoch, ich dachte, jetzt kann ich alle meine Aufgaben hier in Chur abgeben. Und ist das Gegenteil passiert. Vor einem Jahr kam der Papst und sagte, du, ich habe dich als Bischof von Chur ernannt. Und ich war total erschrocken. Das war ein Telefonanruf um 10 Uhr abends und ich konnte die ganze Nacht nicht schlafen. Und was mache ich jetzt? Sage ich ja. Und am Schluss habe ich doch ja gesagt und da bin ich. Deswegen seid ihr heute da mit mir, weil ich in einem schwachen Augenblick ja gesagt habe. El ha detg gie al fevrer 2021. Amo in meins pli tard, al di da Sogn Giusep, es el vegnius consecraus dal cardinal Koch. Bist du bereit, das Evangelium Christi treu und unermüdlich zu verkünden? Ja, ich bin bereit. Tochen ter quei mument hai dau gronds viriveris. Atgnamein vessen nus 22 canonis digl uestgiu giu d'eleger il niev uestg. Papa Francestg veva proponiu treis candidats, denter auter è Bonma. Els canonis ein denton buc vegni perina, aschia ch'il papa personalmein ha elegiu il successur da Vitus Huonder. Al foss denter conservativs e progressivs ei profunds, allas specias enormas. El duei far ina fin cullas carplinas ad unir igl uestgiu. Joseph Bonma, commember dall'instituziun conservativa Opus Dei. Jetzt bin ich in Anführungszeichen mit dem Bistum verheiratet. Aber in diesem Sinne ist es nicht so, dass ich auf Distanz gegenüber dem Opus Dei gegangen bin, sondern ich hoffe, dass diese Beheimatung mich begleitet. Igl ei las 7.30, agl uestg schon dapi las tschun en pei. Suenter la messa vai vinavon en biro. Els davos curont'onns ha el giu differentas funcziuns egl uestgiu. Dapi in onn eis el manager. El vul buc vegnir numnaus Excellenza. Nus secunvegnin sin uestg Joseph Maria. Sind Sie viel am Handy? Nonstop Handy, Tablet und so weiter. Voilà. Ja. Die Dichte der Anliegen und der Arbeiten, die zu tun sind, hat sich vervielfältigt. Arbeiten Sie dann so viel wie noch nie, oder wie? Ja. Wie lange noch, werden wir sehen. Alle meinen oder viele meinen, dass ich aufpassen muss, sonst werde ich bald zusammenfallen. Aber eben, die Arbeit ist da, dann muss man es tun. Über Gott, Komma, die Welt, Komma, die Kirche. Ein Mensch ist nicht heilig. Wir brauchen weder Heilige noch Supermenschen. sind zwei Brüder eigentlich. Okay, danke. Dieses Ehepaar Miranda haben da mir geschrieben aus Deutschland. Sie sind empört und entsetzt wegen all dem, was in der Kirche geschieht. Ich würde gerne antworten, habe ich schon geschrieben. Also manchmal, manche von Ihnen angesprochenen Themen stimmen, andere sollten im richtigen Kontext verstanden und ergänzt werden. Kommen Sie einmal nach Chur. Ich lade Sie herzlich und können wir miteinander darüber sprechen. Also etwas in dieser Richtung. Okay. Sper la posta survegn el mintga di ver 150 mails. Da plevons che drovan siu cussegl, da medias e dal personal. El ha da preparar sesidas al priedi a Maratia che marscha sin Facebook. Maschine für starken Espresso und das sind eher normale. Was trinken Sie dann? Ich nehme einen Espresso. Und Sie? Einen Kaffee gerne. Okay. Das ist für Sie. Ich vermute, dass Frau Neider den Eindruck gewinnt, dass in diesem Haus ich allein mit Frauen arbeite. Ja, die sind einfach angenehmer, oder? Männer gibt es genug, die in der Kirche arbeiten. Und ja, jeder hat die eigene Kompetenz und Fähigkeiten, aber es ist eine besondere Sensibilität, die wir Männer nicht haben. Oz ei il di dalla Nossadunna da Candeilas. Igl uestg ha envidau representantas e representants da claustras e da cuminonzas religiusas digl entir uestgiu da celebrar la messa cun el. Liebe Äbtissin, liebe Äbte, liebe Mitglieder der Gemeinschaften des geweihten Lebens in unserem Bistum, liebe Mitbrüder, liebe Schwestern und Brüder, ja, die ganze Aufzählung ist ein bisschen kompliziert. Nicht? Am liebsten würde ich ganz einfach es machen und sagen, liebe Schwestern und Brüder, weil die Geschwisterlichkeit unter uns ist das Ausschlaggebende. Ich hoffe, dass in dieser Richtung wir Fortschritte machen werden, mindestens. Gut. Ich glaube, dass die Mehrheit der Gläubigen im Bistum sind froh und zuversichtlicher gegenwärtig. Und dennoch, diese sture Haltung ist bei vielen noch vorhanden. Und in unserem Bistum gibt es Konflikte. Und das ist, was überwunden werden sollte. Simeon. Spel uestg agl avat dalla claustra da Mustér Vigeli Monn. El veva grondas spetgas, surtut che gl'uestg sappi intermediar denter quels che vulan mantener e quels che vulan modernisar. Ei vegn buca ad esser in ir a bratsch in cun l'auter en tot, gliez ei clar. Aber ch'ins sa veramein ir in sper l'auter, en calona ch'ins ch'ins po ferdar in l'auter. Nus vein gia la situaziun ni giu per part aunc adina ch'ins gnanc po pli ferdar in l'auter. Hai lu saviu ademplir quei, pon ins ussa ferdar in l'auter? Forse in tec dapli, aber buc tuts. Buc tuts han aunc il fried dretg. Also, quei vegn ei buc d'esser sco detg. Also, aber ella sesprova aunc adina, aber quei sa buc midar en in onn. Quei drova temps, quei drova decisiuns e segir franc decisiuns da personal a quei ch'ins sto prender. Aber la buna veglia, igl esser presents en aschi bia loghens, mussar nus stuein far enzatgei, nus stuein far quei ensemen, quei fa el exemplaricamein, non miu maniera. Tagl uestgiu da Cuera s'audan radund 650 milli catolicas e catolics da siat differents cantuns. Els biars vivan a Turitg. Schon avon ch'el ei daventaus uestg pendulava el denter Cuera e Turitg. Sper siu pensum egl uestgiu era el engaschaus en in spital a Turitg sco spiritual. Uss lavura el dus dis ad jamna cheu a Turitg. Oz ha el in discuors suenter l'auter, cun plevons, la cumissiun d'etica, cul personal e persunas privatas. Die Aussicht ist wunderbar. Wenn ich um 10 Uhr abends komme und noch ein bisschen arbeiten muss oder die Mails anschauen und da die alte Stadt von Zürich anschaue, das ist herrlich. A Turitg habitescha el buc en in casti, mobein en ina WG. E quai ensemen cul niev vicari general pel cantun Turitg, Luis Varandas. Heute, weißt du, ich habe um 9 Uhr morgen begonnen mit Gesprächen wie bis 9 Uhr morgen? Ja, und jetzt geht es weiter noch. Schon? Der ganze Tag? Ganzen Tag, ja. Ei, ei, ei. Zum Wohl. Zum Wohl, ja. Und am Abend auf Chur wieder? Am Abend nach Chur, ja. Sind Sie gerne da in Zürich? Ja. Aber das darf man fast nicht sagen im Bündnerland. Das dürfen wir nicht ausstrahlen. Warum nicht? Weiß es nicht. Ja, weil der Bischof immer noch auf Chur gehört für die Leute. Nein, ich fühle mich auch ganz wohl dort. Also. Ja gut, du bist ja schon seit vielen Jahren eigentlich am Pendeln zwischen Ja, Chur und Zürich. Also seit 1980. Ja. Che igl uestg ei schi savens a Turitg ei niev. El teidli tier e prendi serius lur interess, di Franziska Driessen sco presidenta dal cussegl sinodal la pli aulta catolica da Turitg. Schon dapi onns less Turitg fundar in agen uestgiu cun ina tenuta pli progressiva. Quella pretensiun ei aunc buc giud meisa, denton Im Moment ist es wirklich eher in den Hintergrund geraten. Es kann aber natürlich wieder Thema werden, sobald ein neuer Bischof kommt und die Prioritäten wieder anders setzt. Von dem her ist es noch nicht ganz vom Tisch. Wir brauchen eine Lösung, die nachhaltig ist. Ina ga dal meins s'entaupa igl uestg cun sia direcziun al cussegl diocesan. Oz stattan damondas da strategia e da personal el center. Wach auf, meine Seele, wach auf, Harfe und Saitenspiel. Okay. Vielen Dank, Frau Probst. Il niev vicari general pel Grischun Jürg Stucker meina la sesida. Igl uestg ha nominau tut novas persunas en quei cussegl. Auter che Andreas Fuchs ch'era gia sut Vitus Huonder en quei gremi. Ich meine, der Ton, wie man miteinander umgeht, der ist anders geworden. Oder dass man überhaupt miteinander redet, aufeinander zugeht, dass man auch merkt, Moment, es gibt durchaus Sachen, wo man anpacken sollte, wo man jetzt nicht Schuldige, sondern Lösungen sollte suchen. Und von selber her hat sich schon etwas geändert. Danke. Per l'emprema ga insomma fan er dunnas part da quei cussegl. In emprim pass, di la teologa Brigitte Fischer. Ella spetga aunc dapli digl uestg. Ich wünsche mir natürlich auch, dass er vielleicht einen mutigen Schritt macht in der Frauenfrage, die sehr aktuell ist. Wir müssen dran gehen, die Frage von der Weihefähigkeit von Frauen ist ein oder Leitungsfunktionen von Frauen, das kommt von der Gesellschaft, das kommt aber auch innerkirchlich immer wieder als eine Hauptfrage. Wo werden die Frauen ganz einbezogen? Mitteilungen des Bischofs. Ich habe hier etwa 10 Minuten eingeplant. Vielleicht schaffen wir es in 7. La nova direcziun perschuada buc tuts. Kirche in der Schweiz. Ach, der Bischofsrat ist noch zu brav. Es braucht dort ein bisschen unbequeme Leute drin, solche, die frischen Wind reinbringen. Es ist begreiflich, dass man am Anfang so eine Gruppe auch wählt, wo man weiß, die sind loyal und wo man weiß, man kann mit ihnen zusammenarbeiten. Aber jetzt, so nach einem Jahr, ist definitiv Zeit, dass diese Stimmen auch reinkommen und ein bisschen Staub aufwirbeln. Natürlich brauche ich Menschen, die mich widersprechen, mit Argumenten. Ich bin auf der Suche von geeigneten Menschen. Wer ist dann für Sie geeignet? Jemand, der die gleiche Meinung hat wie Sie? Nein, es oder? geht nicht um Meinung, um diese Sicht, dass die Kirche da ist für die Menschen und nicht umgekehrt. Agl uestg sin via dalla giuventetgna. El ha fundau in niev cussegl che duei s'engaschar igl uestgiu pels interess dalla glieud giuvna. La gronda part dad els fa lavur voluntaria ella baselgia. En in workshop discutescha la giuventetgna co organisar il niev cussegl. Umplatzieren die Tische. Wir haben im Bistum Gremien genug, die klassisch ticken und arbeiten. Ich meine, wir brauchen eine frische Quelle, nicht? Und ich glaube, die Jugendlichen können diese frische Quelle sein. Im ersten Moment ist es schon speziell, wenn man denkt so, ja, man hat jetzt einfach Kontakt mit dem Bischof, der ja eigentlich schon irgendwie ein höchstes Tier ist, sozusagen. Ich finde es aber toll, wie er eigentlich sehr nah zu uns ist und auf Augenhöhe mit uns spricht. Er hat die Fähigkeit, um die jungen Menschen zu erreichen. Ich glaube, er hat auch die Motivation dazu. Und ich bin eigentlich da zuversichtlich, dass er sehr, sehr viel bewirken kann, dass junge Menschen sich wieder mehr mit der Kirche identifizieren können. La giuventetgna vuless modernisar la baselgia. La rolla dalla dunna dat da discutar. Bischöfe sind ja auch nur Männer. Dass die Frauen auch in der höheren Hierarchie können eine Position einnehmen und nicht nur wie heutzutage verbreitet als freiwillige Arbeit in der Kirche tätig sind. Jeder kann auch in der Kirche das machen, was er gerne machen würde. Und das bedeutet für mich auch, dass eine Frau natürlich Priester werden darf. Ich wünsche mir, dass die Frauen ganz oben, eben die mit mir oder vielleicht noch mehr als ich, Verantwortung tragen für die Kirche. Und glaube, das begrüßt Papst Franziskus und fördert Papst Franziskus auch. Zugleich kann Papst Franziskus keine Frau als Priesterin vorstellen. Deswegen, es wäre nicht richtig, dass ich als Bischof eine andere Überzeugung vertreten würde. Solange dass der Papst das nicht sieht, kann ich nicht anders entscheiden. Fehlt Ihnen vielleicht der Mut zum gegen den Papst? Nein, der Mut ist nicht eine Frage, es wäre sehr feige, nicht? Das ist, was die Mehrheit von den Medien erwartet von mir. Das wäre nicht mutig, sondern sehr feige. Mutig, um zu sagen, ich bleibe auf der Seite des Papstes. Problematicas internas seigien quei, per el buc impurtontas. El vegli pli bugen s'occupar dalla glieud e lur problems. Ni era dals affons che sepreparan per la creisma. Also, was ist die Firmung? Das Abenteuer, in einem bestimmten Tag des Lebens zu sagen, ja, ja, ich bin bereit, wie Jesus zu leben. Ich bin bereit, wie Jesus für die anderen Menschen da zu sein. Seid ihr bereit? Du auch? Sonst filme ich euch nicht. Eh? Gehen wir. Per finir muossa igl uestg siu casti. Gefällt euch das? Ja? Mir nicht. Was kann man mit einem solchen Zimmer machen? Aha. Das wäre ein Zimmer so besonders, wenn jemand wichtig da kommen würde, zum Beispiel der Papst. Sehr kurz als Bett, oder? Für mich geht's schon, aber ein größerer Mensch hätte Mühe. Mein Vorgänger benutzte das, um Leute zu empfangen. Aber eben, wir brauchen nicht sechs so eingerichtete Zimmer, um Leute zu empfangen, nicht? Ina part dallas localitads vegnan renovadas questa primavera. A suenter vul igl uestg metter a disposiziun enqualina alla publicitad, per exempel per congress. Also los, es muss alles gegessen werden. Eh? Sonst bleibt für mich und dann werde ich dick. Und das macht alles unser Koch. Igl uestg lavura en media dudisch uras a di. Bis jetzt spüre ich nicht selber, dass ich erschöpft wäre, nicht, aber ich merke, dass ich nicht so weit komme, alles zu bewältigen, das ist klar. Al trenament vegni empau alla cuorta. Entschiet ha el avon 31 onns, perquei ch'el veva problems cul dies. Das macht Spaß, das macht Freude. Ist eine Art Kampf auch mit den Stemmen von den Gewichten. Vielleicht gibt es ein bisschen Stolz oder Arroganz dabei. Das ist möglich, sind meine Dunkelseiten meiner Persönlichkeit, ein bisschen Eitelkeit. Und, aber gleichzeitig meine ich, dass eine gewisse Körperhaltung und ein gewisses angenehmes Aussehen eine Wohltat für die Mitmenschen auch ist. Igl uestg ei fatschentaus cun differents temas dispiteivels. Wenn ein homosexuelles Paar zu Ihnen kommt und gerne gesegnet werden möchte, was sagen Sie dann? Dann würde ich eine Reihe von Fragen stellen, genau wie wenn ein heterosexuelles Paar zu mir kommt und möchte gesegnet zu werden. Nicht, ich kann nicht sagen, ich werde niemals ein homosexuelles Paar segnen oder ich werde alle segnen. Nein, jeder Mensch verdient, dass man mit Ehrfurcht und Respekt seine eigene Situation berücksichtigt. Also Sie lehnen es nicht prinzipiell ab, habe ich das jetzt richtig verstanden? Wie ich fast niemals, nie etwas prinzipiell ablehne, sondern jeder Mensch verdient, dass man sich Zeit nimmt, um die persönliche Situation zu verstehen. Per l'amur dalla pasch di igl uestg savens ni gie ni na. Differenziar enstagl pauschalisar. Silla communicaziun dat el gronda peisa. Bischof ist sehr, sehr stark in der Kommunikation. Das macht er wirklich super gut und er begeistert auch. Er begeistert die Jungen, er begeistert die Alten. Er nimmt die mit und hat ihre Sprache. Ganz klar. Aber er tut halt teilweise nicht Farbe bekennen. Was heißt Farbe bekennen? Farbe bekennen, um zu sagen, jeder Mensch ist ein Reichtum. Ja, da bekenne ich die ganze Farbe. Aber wenn es darum geht, Positionen in der Kirche, Mehrheiten, Überzeugungen zu sich anzuschließen, ist das Farbe bekennen oder bequem? Ich weiß nicht, wie es ist als noch junger Bischof. Muss man vielleicht auch ein bisschen aufpassen, dass man sich nicht zu fest positioniert. Und doch, wenn wir jetzt wieder auf Deutschland schauen, hat es da ein paar Bischöfe, die sich so klar positioniert haben, dass ich denke, auch ein Schweizer Bischof kann das machen. So, Farbe bekennen, ja, aber in einer Art, die wenn möglich niemanden verletzt oder ausgrenzt oder verurteilt. Also, wenn ich Farbe bekenne, muss ich gleichzeitig überlegen, in welcher Form, in welchen Worten, in welchem Kontext ich es tue, damit niemanden angegriffen oder verletzt sich fühlt. Oz fa igl uestg messa per spagnol e portughes. A Turitg celebrescha el la creisma dalla cuminonza portughesa. Miguel Marcacciolo recebe por este señal o Espírito Santo, o dom de Deus. Paz esteja contigo. Karina recebe por este señal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Recebe por este señal.